Chwng tukuna thana nai tongo, obo bo tokha pungya sikang. Hello guys, welcome back to my vlog. Chwng tabuk thang tongo bandra tukunani, tabuk horni naidi. Koita baje tongo, horni 3ta baje tongo, abo masa ani dol. Bobo tukuna bai pura ready no. Hingke ani vlog no choya kare kurung tongni, chwng tukuna thana nai tongo, obo bo tokha pungya sikang. 3ta ni sikang khe ani vlog o kurung tongni nok tei funny funny video nugwi mannai. वहाँ पर क्या है, देखा है क्या? Hello guys, naidi tak phungni 3ta rok, 3ta ya na 4ta rok baji tongo. Chwng tabuk tukuna thang tongo. Nai CRB kle phai tong nai do guys. Nai pa. Kwchang mani tabuk chwng tai phano chwng ma tukunai. Abo kaisa chini culture se. Naijak di. Bobo tongo. Ang loge chwng naigana chwng koija thangjak no. Naidi. Hello guys, chwng tabuk thang tongo. Lama se nugya tabuk, tai phano chwng thanai. Yo bhai sab guys. जाने तो पड़ेगा guys, लेकिन एक मोबाइल से तो काम नहीं कर सकता, वीडियो भी बनाना होगा। देखो, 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 हम लोग जा रहे हैं अभी। हम लोग अभी जा रहा है। देखो। रात चल रहा है। ये एक पुकुर है, दिखाई नहीं दे रहा कुछ, सब कुछ। Oro khe bando guys no se nukjakya. Oro khe ban ni bomphrai. Oro khe ban. Hingke tabuk tukuna khe to kwchang nai khe chwng tabuk kaisa mane kaisa chwng chongwi nakha hor khainai hinwi oro bol tabuk subai tongo naituk nani vlog no. Tabuk kata kuti naituk tongo, bol kata kuti naituk tongo. Eko oro bol miya rung phaima do. Tabuk rubber bagano kata kuti bol naituk tonglai chwng. Nai tongdi. Khe ban hingke ang munai kaisa bwrwi tongo, masa chwla tongo. Hingke ang borok bai no phaikha tukunani. Obo chini kaisa culture chwng mana nango. Ang tukugulak guys. Haiphano borok tukunai hingke bongno logi rwna phaio. Hingke nai tongnani vlog o se kwrwi. Hingke chwng tabuk bol naituk tongo. Tao horni 3ta baji tongo guys. Horni 3ta baji tongo. Hingke chwng tabuk teiphano manna nango abo. Hingke chwng tabuk kwchangnai bwle. Oboni bagwi bol thumwi nakha first o. Tao hor khainai oro. Oro hor khainai. Yakhe to kwchangma jai wngnai bwle. Guys, chwng khai tukuna nango abo tokha pungya swkang se do. Tokha, tokla, hingke bebak no pungya swkang tukna nango. On bai chwng direct hor 3ta no phaikha. Naidi maising se bikheng tong guys, nog nugwi mankha na. Maising pura watwi hai kwlai, watwi hai. Camera se kuno. Guys, norok jotono sai mankha na tabuk to maising ni hor khaina kheno belai kheno kosto. Hingke chwng chongwi naikha thalik kichik michik thumwi ni hor khaina hinwi. Thali rwui se guys hor chungya nai tongdi. Kosto wngsukha hor khainani. Finally guys, nok to sai mankha na maising ni bikla hor khaimani chwng. Mane hor khaina rwngya wng tongkha do, khaimang, khaimang, khaimang. 30 minute wng thangkha guys. Tei finally ta hor wngkha. Ang khai to naidi body se pojar phunukha ha. Boron kwchang nani, obo tei kwchang nani guys. Ani moja thika, moja kana. Ang to YouTube, ani YouTube channel kwtal se guys, nok support khaidi. Ang bo kaham kaham video tubunani mane nai tongo. Oh my God, danger. Oh bhai sahab, oh bhai sahab. Gir gaya re baba. Oh bhai sahab. Kaitor kwchangmani thwinai naidi. Maising bikle klai naidi. Mobile se pra tamhai wng tong. Watwi klaima se klaio guys naidi. O ban se. Yang hor khaika ban kanda no exact kanda. O khe tola ban. O wngkha. Obo kaisa abo Hindu ni abo guys. Hangrai mani abo kaisa chini Tiprasa ni culture no romjago. Joto no abo mane o din khai tongthokma din ta. Aban khai chalaimani. Tei ri kwtal kwtal kanwi beraimani abo din hinjago guys. Obono hangrai hino, hangrai raja. Hangrai raja. Hingke para rogo nai. Para rogo chwng aban chamar phungnai guys. Ang khe sat sut si khulukha. Sat to khulukha na. Ang to khe sara de. मेरा हाथ तो दुक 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 कर दिया रे बाबा। Hingke ani pini wedding bo tongo, wedding ni vlog bo nokno phunuknai ang. Naitongni hingke ani vlog no chaya kwrwi hingke subscribe khaijaya rok hingke khai ridi guys. Nong bai kosto kosto khlai video tubui tongo naidi. Hor 3ta sa bwsai phainai tongo su kwchangma jora. Taiphano norokno phunuknani ang phaio. Ani obo ang guys chini nok bai busu mane ban chal do. Gano munai khoroknwi besi phaio ang. Kiri bo kiriya khai. Taiphano nong bagwi lang kiriya guys. Finally hor wngkha. Ye tukuna se ready hore. ये बॉडी देखा साला, तेरा बॉडी देखा। सब आकरान टीम है मेरा जैसा। आकरान टीम, ये भी। हम आकरान है, मेरा भाई भी आकरान। ये भी गया अभी। साला, जा, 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 जल्दी जा, जल्दी जा, जल्दी जा। जल्दी जा, रोमन रेंस। ओ भाई साहब, ऐसा होना चाहिए। ये ब्लॉग है ना, मेरा वन प्लस से हो रहे हैं, guys. This is the my first video with my new phone. Guys, nok nugui no mankha na, suke siyari phai tong. Yang hor khai se kisa aram mani, guys. Agi ni bwrwi suk bwra khai sao, tukna swkang hangrai raja tamoni sadi phung kulung kwsar twlang de nai. Chungo sawi no tukuo bongni kok khnawi. Kaham kwrwng khe tong jadi 2024 oboni bagwi. Hello guys, ang nogo phai sok paikha. Ban bai chalmani. Lengsuka guys. Hello guys. Ang hangrai ni aban khemarok ma tisaliya. Ang pogwi thangkha guys, chwng oro picnic khaio. Picnic khaimani bagwi kisa busy ni bagwi ang pok thangkha do, busy ni bagwi khao khaijakliya. Hinkhe ani video nok chajak khe subscribe khai ridi guys. Hinkhe subscribe khna ta pokdi, hinkhe ang orono video ma mwthak sinai guys. Hinkhe next video tei kaham kaham tubui tongo ang nongni bagwi. Hinkhe nong ani channel o dakti thangwi 1K khai ridi. Picnic ni video phainai guys, nong nai tongdi. Choya kwrwi. Hinkhe video tang kaham kaham no khaijak do guys content. Hinkhe tabo ang edit khai upload se khai risinai. Hinkhe kwtal khe subscribe khai di da guys. Subscribe khaina ta pokdi.